E Devleskoro mir tumencar, phralalen, phenjalen. Ki prethodno poraka kergjem lafi baši hovavne učitelja, hem hovavne prorokja, neli? Vakergjem deka isi samo jekh čačipe, pogotovo bašo Isus, hem bašo spasenie, adava so vakerela i Biblija. Dikhlem deka o Isus hem o apostolja vakergje amenge angleder, deka ka oven but hovavne prorokja, koj ka keren buti telal ko vlijanie taro adava antihristoskoro duho, neli, e bengeskoro duho, koj mangela te kerel buti protiv o Hristos. E akana, ki akaja poraka, mangava te prodolžina adaja tema so počmingjem, sar dujto delo. Te mislina hari podetalno soske doborom but džene prastana palo hovavne prorokja, palo hovavno učenje. E mislinava deka akava šaj te ohrabrinel amen, amen koj siem ko čačipe, koj sledina e Isuse. Phralalen, phenjalen, me verujnava deka tumen, koj sien vernike ko Isus, ponekogaš mislinena baši adava. Soske isi but hari džene, maškar o Roma, koj džana palo Isus. Ili šaj misline, soske me sium korkori, ki mi familija, na primer. Soske doborom but džene Roma prastana palo Islam, palo Muhamed. Poviše tane ki adaja strana, neli? Iako amen, koj pendžaraja e Isuse, arakhlem doborom but duhovno barvalipe ki leste, ko Isus. Amenge šaj pharoj te svatina so privlečinela len e javeren, neli, koj tane ko javera religie. Jekh primer samo. So barvalipe isi amen e Isusea. Amaro Spasiteli, mokno, hem sigurno tano, hem amaro spasenie sigurno tano. O Isus phengja ko Jovan, 8-to glava, 14-to stiho: „Иако сведочам сам за себе, моето сведоштво е вистинско, зашто знам од каде дојдов и каде одам.“ Znači, ov džanela kotar alo, hem kaj džala. Dobro, kotar alo. Ko Jovan 8-to glava, 23-to stiho, pišinela agjaar. O Isus phengja: „Вие сте оддолу, јас сум одозгора. Вие сте од светов, јас не сум од светов.“ Znači, ov i tano upraldan, nane taro akava sveto. Ko Jovan 17-to glava, 5-to stiho, o Isus molinela pe, hem molingja pe agjaar pe Dadeske: „А сега, Татко, прослави ме Ти во себе самиот, со славата што ја имав при Тебе пред создавањето на светот.“ Znači, sine le slava e Dadea zaedno ko nebo. Panda angleder te sozdanel pe o sveto. Ake kotar i tano. E akana kaj džala? Isto ko Jovan 17-to glava, 13-to stiho, o Isus molingja pe agjaar: „А сега идам при Тебе и го зборувам ова во светот, за да ја имат мојата радост полна во себе.“ Znači, ov phengja deka džala ko Dad. Znači, baši peske but sigurno vakerela. Pa isto agjaar baši amenge, baši amaro spasenie. Isi but stihija baši adava, na primer o najpoznato stiho, Jovan, 3-to glava, 16-to stiho: „Зашто Бог толку го возлюби светот, што го даде својот единороден Син, та секој кој верува во Него да не загине, туку да има вечен живот.“ Znači, sekoj koj verujnela ki leste nae te merel, duhovno mangela te vakerel, nego ka ovel le večno životo. But i sigurno, nane šaj ili isi šansa, nego ka ovel le večno životo. Hem adava životo tano e Devleske ko prisustvo. So i Biblija vakerela deka ko leskoro prisustvo isi pherdo radost. Agjaar vakerela ko Psalmi 16. Znači, phralalen, phenjalen, akava i amaro temeli. Džikote ko Kurani, na primer, ki sura 46, 9-to ajeti, vakerela e Muhamedeske: „Кажи, меѓу пејгамберите јас не сум нешто ново. и не знам што ќе се прави со мене, а и со вас исто така. Dikhe deka nane sigurno. Dobro, ponekogaš jekh amal muslimani šaj ka pučel man, David, soske na ovea muslimani, ili ka trudinel pe te ubedinel man baši islam. Ama me mora te vakerav leske deka me dikhljum solduj strane, hem adava so okusingjum akate Isusea, so živinava Isusea sekova dive, hem o barvalipe so isi, so arakhljum ki Biblija, hem o čudija so dikhava ko mo životo, hem ko javera, nae šansa negde javerte te džav, so džanava deka nae čačipe, džanava deka nae te ovel man više adava paše kontakt e Devlea so isi man akana. Mange buti pošukar te ovav manglo čhavo e Devleskoro, otkolku jekh robo te ovav. Sar so vakerena ko islam, na primer. Hem čak nae te džanav so ka ovel mansar posle. Ama phralalen, phenjalen, sepak but poviše džene ko celo sveto džana ko javera bukja. Na samo islam, nego hem javera da religija. Ili ko neverie, na verujnena nigdeka, na primer. Ili vikinena pe hristijanja, ama voopšto nae len interes ko Devel. Adava i samo lengiri tradicija, adava da isi but. Soske džana poviše ko javera bukja? Dobro, šaj isi razna pričine, ama ka vakerav tumenge akana i najglavno temelno pričina, soske agjaar sprema i Biblija. Soske nekoj tane izbirime taro Devel. Amen koj mangaja hem sledinaja Isuse, amen siem birime adaleske. Ajde te dikha so pišinela ki Biblija baši akaja tema. Te irana amen ko početok, ko Purano Zavet, odote dikhaja deka o Izraelcija, neli, o Evreja, sine e Devleskoro izbirimo narodo. Ko Vtorozakonie, 7-to glava, taro 6 dži ko 8-to stiho, o Mojsej vakerela agjaar e Izraelconge: Па ти си народ посветен на Господа, на својот Бог. Господ, твојот Бог, те избра тебе меѓу сите народи кои се на земјата, за да му бидеш негов сопствен народ. Господ не ве одбра и не ве прифати дека сте побројни од сите народи. Поправо, вие сте најмалубројни. Туку затоа дека Господ ве љуби и дека ја пази заклетвата со која им се заколна на вашите татковци. Затоа Господ ве изведе со силна рака и ве ослободи од домот на ропството, од власта на фараонот, египетскиот цар. Znači, ola tane sveta e Devleske, hem o Devel izbiringja len taro sa o narodija, te oven leskoro narodo. Na deka ola sine pobare, pošukar taro javera, nego samo deka o Devel zamangla len. Dobro, ama amen na siem Izraelcija, soj buti? Dobro, isi amen jekh video baši akava, kaske alo o Isus. Deka alo sa e narodonge, na samo Izraelconge, te kerel len sarinen koj verujnena ki leste, te ovel delo taro e Devleskoro narodo. Faktički te khuven ko izraelsko narodo, duhovno, te oven ola da e Devleskoro birimo narodo. Amen koj verujnaja isi amen adaja bari privilegija, te ova delo taro e Devleskoro narodo, ili e Devleskiri familija, sar leskere čhave. Sar so vakerela ko Prvo Jovanovo, 3-to glava, 1-vo stiho, ka čitinav romano prevod. Dikhen savo mangipe dengja amen o Dat, te vakera amen Devleskere čhave, a odova hem siem. Dobro, ama soske but džene na verujnena? O Isus phengja, ko Matej 22-to glava, 14-to stiho: Soske buti tane soj vikime, ama hari tane izbirime. Znači, buti tane soj vikime, soske o Devel dela i pokana sarinenge, neli, o Isus mulo baši sarinenge, ama o izbirime hari tane, neli, samo okola koj avena ko Isus tane izbirime, hem ka oven spasime. Dobro, so značinela te ovel izbirimo? Ajde te dikha nekobor stihija. Efesjanja, prva glava, taro štarto dži ko šovto stiho. But, but šuže stihija, but skapocena stihija akala. Pišinela agjaar. Soske izbiringja amen o Devel, neli, izbiringja amen ki leste, neli, ko Isus. Angleder te sozdajnel pe o sveto. Za da te ova sveta hem bizo fleka anglo leste ko mangipe. Ov angleder odlučingja te posvojinel amen, te kerel amen pe čhave preku Isus Hristos, sprema pli gudli namera, tari pli volja, za da te ovel falimi i slava tari oleskiri blagodat, koja daruingja amen ko plo manglo čhavo. Znači, phralalen, phenjalen, nane akala me lafija, nego direktno tari Biblija čitingjum ko romano prevod. Taro Efesjanja prva glava. So vakerela akate? Angleder te sozdajnel pe o sveto, ov izbiringja amen, te spasinel amen, te kerel amen sveta, te posvojinel amen, te kerel amen leskere čhave. Phralalen, phenjalen, dikhen kozom sien vredna, skapocena e Devleske. Ov pendžargja tumen panda angleder te sozdajnel pe o sveto. Hem biringja tut, mo phral, mi phen. Hem sa kergja za da tu te ave ki leste, za da tu te rode le te ove spasimo. Hem panda pendžarela tut sa. Hem panda kerela sa, za da tu te tergjove angli leste ko krajo, bizo fleka, radosno, za večnost te ove oleja zaedno. Amen našti svatinaja sa e Devleskere bukja, so, sar, hem soske kerela. Hem baši akala bukja našti but hor te khuva, na trebela but hor te khuva. Ama šaj te džana deka birime siem, ako prifatingjem le, ako mangaja le, adava i olestar jekh poklon. Nae deka me sium but šukar, ili man isi man bari vera, hem adaleske o Devel biringja man. Na, nego obratno, ov biringja amen, hem pomožingja amen te ava ko Isus, za da te kerel amen paše oleja, za da te kerel amen šukar, promenime, neve te kerel amen. Phralalen, phenjalen, bizo o Duh Sveti te kerel buti e manušeske ko srce, o manuša nae te mangen te aven ko Isus. Soske? Soske ko Rimjanja trito glava taro 10-to dži ko 12-to stiho, pišinela agjaar baši sa o manuša. Dali Evreja ili neevreja, bez razlika. Pišinela agjaar. Како што е напишано: Нема никој праведен, нема ниту еден. Нема разумен, нема кој да го бара Бога. Сите застранија, сите заедно стана неполезни. Нема кој да прави добро, нема ниту еден. Akate o Pavle citirinela taro psalmija, vakerela deka nane nikoj koj rodela e Devle, koj tano šukar, sarine tane dur. Asavke siem, bizo Isus, bizo Sveti Duh te kerel amen, te kerel amende buti. Ko Prvo Korintjanja, prva glava, 18-to stiho, pišinela: Зашто словото за крстот е безумство за оние кои пропаѓаат, а за нас кои се спасуваме, Божја сила. Znači, okolenge koj propadinena, znači, koj nane birime, o slovo bašo krsto, neli, bašo Isus, nane logično. Dikhjola sar nešto glupavo. Dilino sian ako verujnea ko adava ka vakiren. Ama amenge, pišinela, koj spasinaja amen, znači, koj siem izbirime, o slovo bašo krsto tano e Devleskiri sila, tano nešto but skapoceno, vredno. Znači, bizo Devel te kerel nešto preku po Duh Sveti e manušeske ko srce, nae te avel ko Isus. Na deka o Isus sprečinela le ili na mangela ov te avel, nego, neli, o Isus mulo sarinenge, hem sarinenge dozvolimo i te avel. Nego o manuš korkori nae te avel, soske zakoravimo o srce leskoro, hem korole o jakha leskere duhovna. E akana dikhen so vakergja o Isus baši o parabole, ko Matej 13-to glava. Ov samo so vakergja e narodoske i parabola bašo seači. Pa posle vakergja: Kas isi kana te šunel, neka šunel. Hari čudno adava, neli? Sarine si amen kana, soske agjaar vakergja. Soske o Devel na phravgja sarinengere kana duhovno, za da te hajloven. Dikhen so vakergja o Isus posle ko Matej, 13-to glava, taro 10-to dži ko 16-to, ka čitinav tumenge ko romano prevod. Hem o učenikija ale leske paše hem vakergje leske: Soske vakerea lenge ko parabole? A ov lenge vakergja: Odoleske soske tumenge tano dendoj te džanen o tajne taro Carstvo Nebesno, a olenge nae tano dendo. Soske kas isi, ka del pes oleske, hem ka ovel le izobilie. A kas nae, ka lel pes olestar hem odova so isi le. Odoleske vakerava lenge ko parabole, soske dikhena hem na dikhena, šunena hem na šunena, nitu hajlovena. Hem upro lende ispolninela pes o proroštvo taro Isaija, kova vakerela: Kanencar ka šunen hem nae te hajloven, jajkhencar ka dikhen hem nae te dikhen. Soske o srce akale narodoskoro našagja po oset, hem kanencar pharo šunena, hem phanle pumare jajkha, za da ma te dikhen pe jajkhencar, ili te šunen kanencar, hem te hajloven pe srcea, hem te obratinen pes, hem me ka saskerav len. A tumare jajkha tane blažena, soske dikhena, hem tumare kana, soske šunena. Znači, phralalen phenjalen, sar te reagirina baši adava deka o Devel phravgja amare kana, amare jajkha? Ko 16-to stiho pišinela: A tumare jajkha tane blažena, soske dikhena, hem tumare kana, soske šunena. Znači, te radujna amen, phralalen phenjalen, baši adava so kergja amenge o Devel. Ma te ova ko baro, nikako, ili te dikha javeren but tele, soske nane ništo amendar, nego te radujna amen hem te slavina e Devle. Ko Psalmi 33, 12-to stiho, ko romano prevod pišinela agjaar: Blago odole narodoske, kaske o Gospodari tano Devel, e narodo so izbiringja le baši plo nasledstvo. Znači, amen siem akana delo taro odova narodo. Te ova blagodarna. Hem na samo adava, nego hem te vakera baši adava so kergja amenge o Devel. Te širina adava, te svedočina. Ko Prvo Petrovo, 2-to glava, 9-to stiho, pišinela agjaar: A tumen sien izbirimo rodo, carsko sveštenstvo, sveto narodo, narodo so pripadinela e Devleske, za da te vakeren, te širinen o slavna delja okoleskere, koj vikingja tumen taro karanluko ki pli čudesno svetlina. Znači, phralalen phenjalen, mora te vakera. Soske šaj o Devel preku amare lafija ka privlečinel nekas ki peste. Šaj ka spasinel nekas preku adava so tu svedočinea. E akana šaj hari pošukar svatinaja, soske amen mangaja Isuse, soske amen sledinaja le, a o javera manuša okolo amende na baš. Hem svatinaja kozom bari buti kergja amaro Dat, za da te lel amen, te spasinel amen, te posvojinel amen. Hem but siem zahvalna baši adava. Ama soske amen siem but tikno broj, a ola tane doborom but džene? Dobro, o Isus odgovorinela baši akava ko Matej 7-to glava, 13-to hem 14-to stiho. O Isus phengja: Khuven taro tesno udar. Soske buvlo tano udar hem isi but than o drumo so vodinela ko propast, hem but i tane koj khuvena olestar. Soske tesno tano o udar, hem tesno tano o drumo so vodinela ko životo, hem but hari tane koj arakhena le. Ake soske. Ma te daldina ko odova soske ola tane poviše džene, amen hari. Naj deka ola pošukar džanena, naj deka o islam, na primer, pošukar ili pošuži vera ili popravilno, nego o Isus vakerela: Buvlo tano udar, hem isi but than o drumo so vodinela ko propast. Hem but i tane koj khuvena olestar. Hem amen našti arakhaja le, ako o Devel na phravela amare jajkja, neli? Ma te dikha deka kaj tano poviše manuša pošukar ili popravilno. O Isus vakerela skroz obratno akate. Trebela te dža ko tesno drumo, kaj so nane but džene. Sepak, phralalen, phenjalen, te ohrabrinav tumen hari bašo akava, ako dikhaja ko celo sveto, isi but džene, taro sekovo narodo, so mangena e Isuse, hem koj tane amare phralja hem phenja. Hem stvarno ki leste sar familija sijam. Me, na primer, koga džava ki Indija, me sijum maškar vernikja, hristijanja odote. Ola šaj na pendžarena man, nane amen ponekogaš zajedničko čhib, but različno kultura sijam, ama dobor mangipe hem radost sikavena sprema mange. Hem me da osetinava celosno, sar te phenav, sar relaksirimo, mirno maškar lende, sar te phene khere sijan. Na deka sa e poznato, nego osetinea deka sijan te familijaja, na sijan tugja manušencar. Soske isto duho isi amen, phralalen, phenjalen. Znači, šaj ponekogaš osetinea korkori, osameno, soske nane but džene koj prastana palo Isus okolu amende, ama nane agjaar. Ako dikhea hari poopširno ko celo sveto, but bari familija isi amen. Dobro, sar te ponašina amen spremo o nevernikja? Ili čak okola koj vikinena pe hristijanja, ama šaj izbegninena amen, našena amendar, soske sledina e Isuse celo srcea. Sar te ponašina amen? Već dikhlem ko Prvo Petrovo, deka trebela te vakera, te širina o slavna delja e Devleskere. Znači, ma te dara te svedočina, te vakera kozom značinela amenge o Isus. Šaj ola ka astaren tut baši ti vera, ka mangen te košen pe tuja. Ili pak, šaj nekoj te pučel disave bukja soske stvarno mangela te džanel. So togaš, so te kera? Ko Prvo Petrovo, 3-to glava, 15-to stiho, pišinela agjaar: Poštojnen le, hem keren le sveto ko tumare srcija e Hristo sar Gospodari. Sekogaš oven spremna baši te odgovorinen sekaske koj so mangela te džanel, te objasninen soske hem savi tani tumari nada, koja tani ki tumende, ama krotkipaja hem dar sajgjaja. Znači, trebela te ova spremna te odgovorina. Na deka mora te džana sa o stihija, sa i teologija, nego prvo predajna amen e Devleske ko vasta, ov te vodinel amen ko lafija, pa posle te vakera soske isi amen akaja nada, te svedočina so kergja o Devel mande ko životo. Hem sar te vakera lenge? Krotkipaja hem dar sajgjaja. Te sikava sajgija. Ma te koša amen, nego krotkipaja, sajgjaja. Hem, phralalen, phenjalen, na samo te vakera lenge bašo Isus, nego hem te molina amen baši lenge, ola da te spasinen pe. Soske o Devel but puti obećingja deka ka odgovorinel, ako amen molina amen. Ako tu moline tut te amaleske, na primer, o Devel nae te vakerel: Na, izvini, ov nane izbirimo, nae te spasinav le. Na, ov mangela sarine te spasinen pe, neli, but i jasno tari Biblija. Mangela te sikavel milost. Hem ako tu moline tut baši to amal, tu faktički dea e Devleske jekh pričina milost te sikavel leske. Ov mangela milost te sikavel. Nikogaš ma te mislina: E, okova manuš nane birimo, ne mora me te vakerav leske. Ili na trebela te molina man baši leske. Na, bari greška adaja, phralalen, phenjalen. Nane amari buti te džana ili te mislina koj tano izbirimo, koj na. Amari buti tani samo te vakera, te sikava mangipe, hem te molina amen baši okola koj nane vernikja. Isi jekh but šužo primeri, jekh but poznato misioneri, George Muller, koj kerela ine buti ki Anglija negde 150 berš angleder. Ov pišingja jekh but šužo lil, pišingja deka počmingja te molinel pe sekovo dive baši pandž džene, amala, koj na ine vernikja. Znači, sekovo dive redovno molinela pe baši lenge. O prvo, poverujngja ko Isus posle 18-to masek. O dujto, palo 5 berš, alo ko Isus. O trito, palo 56 berš. Ačhile panda duj džene, neli? Dobro, o George Muller mulo, but phuro sine. Ama palo leskoro meriba o javera duj, ola da, ale ko Isus. Adava sine negde 50 berš palo adava dive koga o George Muller počmingja te molinel pe baši lenge. Znači, te molina amen, phralalen, phenjalen, o Devel šunela, hem ka ovel amen but večno plodi. Na samo akanaske nešto šukar, nego večno plodi, ka trajnel za večnost. Nikogaš te na mislina, primer, nae vrska dali vakirava lenge bašo Isus, nae potreba te molina ma baši lenge, soske ako birime tane, ka aven. Ako nane birime, nae te aven. Na, phralalen, phenjalen, adaja i bari greška. Amen na džanaja ništo baši adava koj tano izbirimo, koj na. Hem o Devel koristinela amen but puti za da te anel len ko spasenie. Znači, amen mangaja o Devel te koristinel amen. Nae amari buti te mislina koj tano izbirimo, koj na. E akana, javer sar te ponašina amen. Akava i but važno, akava so ka vakirav tumenge. Ma te holjana amen ili te razočarina amen, ako ola napredujnena ki lengiri religija ili ko javera bukja. Nego te ova sigurna deka amen siem ko pravilno drumo, hem deka o Devel sposobno i tano te kerel buti. Hem molitvaja mukaja sa leske ko vasta. Isi šuže stihija baši akava, ko Psalmi 37, ka čitinav tumenge taro 7-to dži ko 10-to stiho, ko romano prevod. Smirin tut anglo Gospodari, hem nadin tut ki leste. Ma nervirin tut zbog okova koj napredujnela ko plo drumo, bašo manuš koj planirinela hem kerela bilačhipe. Smirin ti holi, hem ačhav to holjaniba. Ma nervirin tut, za da te na kere bilačhipe. Soske o bilačhe ka oven uništime, a koj nadinela pe ko Devel, ka nasledinel i phuv. Panda hari hem nae te ovel o bilačho. Ka rode oleskoro than, a le veke nae te ovel le. Znači, phralalen, phenjalen, agjaar mirna te ova anglo Gospodari, ma te nervirina amen, soske džanaja lengoro krajo, e bilačhengoro. Pazi, na deka sa okola koj tane muslimajna, na primer, tane bilačhe manuša, na vakirava agjaar. Isi but, but šukar manuša maškar lende, ko sekovo narodo isi. Na deka ola stalno kerena bilačhipe, nego so nasledinena e Isuse, hem e čačikane Devle, e Devleske ko jakha ola tane avrijal tari oleskiri familija, ola sledinena idolja, bez te džanena adava, hem adaleske ko jekh način računinena pe sar bilačhe, sar so vakirela akate. Znači, ma te nervirina amen, hem phralalen, phenjalen, ako maltretirinena amen, džanaja deka mora te sikava samo mangipe hem počit lenge. Znači, amen siem posebna. Phralalen, phenjalen, o Devel kergja amen posebna, oddelime te ova, na deka amen siem but pametna, amen siem but šukar, nego o Devel biringja amen hem oddelingja amen. Isi jekh šužo primeri bašo okola koj tane izbirime taro Devel, hem adaleske ola tane posebna, sveta, hem maltretirime. Dikhaja adava primeri ko Daniel, ko lil Daniel, ko Purano Zavet. Najverojatno džanena baši e Danieleskere amala, o Sedrah, o Misah, hem o Avdenago, koj isto sar o Daniel sine Evreja, so o Vaviloncija astarge len, hem ange len ko Vavilon te služinen e caroske, e vavilonsko caroske. Znači, ola sine taro Devleskoro izbirimo narodo. Ama živinena ko Vavilon, maškar okola koj pokloninena pe javere devlenge. Ama sepak, ola but šukar služinena ine, hem počitime sine ko jekh način. Ama isto agjaar posebna sine. Na hana sine, na primer, i šuži hrana, hem vino so dena ine, soske mangle te ikeren e Devleskoro zakoni baši adava so hana. Pa na služinena ine e devlenge so sine olathe, nego ačhile verno e čačikane Devleske. Ako setinena tumen, o caro kergja baro zlatno kipi ili statua, idoli sine. Hem zapovedingja sarine te pokloninen pe leske. Ama akala Evreja na kergje adava. O caro holjangja but, frdingja len ki bari pečka te thabljon. Ama o Devel zaštitingja len, na mule, nego iklile, hem o caro sikagja lenge but baro počit. Na samo lenge, nego hem lengere Devleske. Pa isto agjaar bašo Daniel, najverojatno šungjen, deka prodolžingja te molinel pe e čačikane Devleske, iako sine jekh zakoni so vakerela deka sarine šaj samo e caroske te molinel pe. So kergje? Frdingje le ko lavja, ama o Devel zaštitingja le. Znači, phralalen, phenjalen, ola sar amen avdive, ola živingje maškar o nevernikja, ama ko jekh način posebna sine. Na sine delo tari adaja kultura, adaja religija, iako ola sine samo štar džene maškar but Vaviloncija koj služinena ine e caroske, sepak ačhile verna e Devleske. Oja, ponekogaš sine len problemija, maltretiringje len, ama o Devel ikerela len sine hem kergja but čudija, hem sikagja pi slava preku lende. E akana ko krajo, phralalen, phenjalen, mangava te čitina akala duj stihija taro 2 Petrovo, 3 glava, 8 hem 9 stiho. Pišinela agjaar, ko romano prevod. Ama jekh na smejnela te ovel tumenge bipendžardo, manglalen, deka bašo Gospodari jekh dive tano sar 1000 berš, hem 1000 berš sar jekh dive. O Gospodari na dugovlačinela odova so obečingja, sar so nekoj mislinena baši odova deka i bavno, nego sikavela plo trpenie ki tumende, soske na mangela nekoj te propadinel, nego sarine te aven dži ko pokajanie. Znači, phralalen, phenjalen, amen siem akate maškar neverno narodo, mangaja te ačhova verna e Isuseske, nae lesno, hem but mangaja te molina amen ponekogaš: Aba, Isuse, neli, ov so posigate te iranel pe ki phuv, hem nane greška agjaar te molina amen. Ama so vakerela akate? O Devel i trpelivo, udžarela, soske na mangela nekoj te propadinel, nego sarine te aven ko Isus te spasinen pe. Znači, isi panda džene koj tane isto birime sar amen. O Devel udžarela len te aven ko pravo vreme. Soske koga ka avel o Isus ki phuv, gotovo, nae više šanse te pokajnen pe. Dalje, ako čitinaja ko 15-to stiho, pišinela agjaar: O baro trpenie amare Gospodareskoro, dikhen le sar spasenie. Znači, spasenie baši okola koj tane birime, ama panda na ale. Mora te udžara len, phralalen, phenjalen. Znači, te ačhova cvrsta ki vera, te vakera baši amaro Spasiteli, hem sar so vakerela ko 2 Petrovo 3 glava, 17-to hem 18-to stiho, pišinela agjaar: Pazinen tumen taro o hovajba e bilačhengere, te na povlečinen tumen ki peste, hem te na preperen taro tumaro cvrsto than so tergjovena. Nego bajroven ki blagodat, hem ko pendžariba amare Gospodare hem Spasitele, o Isus Hristos. Oleske slava hem akana, hem ko dive taro večnost. Amin. O Devel neka blagoslovinel tumen, phralalen, phenjalen. Amin.